Sudah menjadi sunnatullah bahawa semua makhluk di dunia ini wajib tunduk dan mengabdikan diri secara individu kepada Rabbul Alamin. Sebesar mana pun makhluk ini di mata manusia, mereka tetap makhluk yang wajib tunduk kepada kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matahari berhenti beredar taat kepada Allah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada seorang nabi dari nabi-nabi terdahulu pergi berperang. Dia berkata kepada kaumnya, janganlah ikut bersamaku untuk berperang seseorang yang telah beristeri, bercita-cita membangun mahligai indahnya rumah tangga namun mereka belum merangkul tujuan mulia tersebut. Demikian pula seorang yang telah menancapkan tiang rumah, sedang dia belum menaikkan atapnya, serta seorang yang telah membeli kambing atau unta yang bunting, sedang dia tengah menunggu kelahiran anak untanya. Maka Nabi tersebut pun berangkat berperang. Tatkala telah mendekat ke sebuah desa yang dituju, waktu asar pun menjelang. Kemudian Nabi tersebut berkata kepada matahari, wahai matahari, sesungguhnya engkau diperintah dan aku pun diperintah. Ya Allah, tahankanlah dia untuk perjuangan kami. Sesuatu yang keajaiban terjadi. Matahari tertahan sampai Allah memenangkan peperangan tersebut atasnya. Setelah itu Nabi mengumpulkan harta ganimahnya. Datang api dari langit untuk membakar tumpukan harta tersebut. Suatu ketetapan dari Allah bagi umat terdahulu, rampasan perang bukanlah sesuatu yang layak dibagikan dan dimanfaatkan. Terjadi lagi keajaiban lainnya, api tidak menjalankan tugasnya sebagaimana biasa, ia tidak mahu membakarnya. Bentak Nabi, sesungguhnya pasti di antara kalian ada yang berbuat ulul korupsi dengan menyembunyikan harta rampasan, maka hendaklah berbayat kepadaku dari setiap kabilah yang diwakilkan oleh satu orang. Maka terekatlah tangan seorang laki-laki pada tangannya, kemudian dia mengatakan, pasti kalianlah yang telah berbuat ulul, maka hendaklah kabilahmu berbayat kepadaku. Pada saat bayat dilakukan, tangan-tangan mereka bertautan. Hingga tangan dua orang atau tiga orang laki-laki dari kabilah yang diminta ini melekat pada tangannya. Seseorang yang diberi wahyu ini mengatakan, kalianlah yang telah berbuat ulul. Kemudian mereka datang membawa emas sebesar kepal lembu dan meletakkannya pada ghanimah yang lainnya. Setelah itu datanglah api dari langit membakar harta-harta ghanimah tersebut, dan tidaklah halal ghanimah itu pada umat-umat sebelum kita. Kemudian tatkala Allah melihat kekurangan dan kelemahan kita, maka Allah menghalalkannya untuk kita. Kisah ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam Kitabul Fardhi Umus nombor 3124 dan Imam Muslim dalam Kitabul Jihad Wasai nombor 1747. Namun bahasa kisah diadaptasi semula. Mutiara kisah-kisah di atas tidak kita ragukan akan keabsahannya kerana kisah tersebut diriwayatkan secara muttafaqun alaih, disepakati atasnya oleh Al-Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam dua kitab sahihnya. Yang keduanya merupakan kitab paling sahih setelah Al-Quran sebagaimana hal itu telah dijelaskan oleh para ulama kita. Kisah sahih di atas banyak sekali mengandung pelajaran dan mutiara kisah, di antaranya adalah sebagai berikut. Bahwasanya jihad fi sabilillah disyariatkan pada umat-umat terdahulu, sebagaimana hal itu pun disyariatkan juga pada umat ini, sebagaimana yang telah dikabarkan oleh Kitabullah dalam firman-Nya, dan berapa banyak nabi yang berperang bersama-sama mereka sejumlah besar dari pengikutnya yang bertakwa. Mereka tidak menjadi lemah kerana bencana yang menimpa mereka di jalan Allah, dan tidak lesu dan tidak pula menyerah kepada musuh. Allah menyukai orang-orang yang sabar. Quran Surah Ali Imran 146. Imam Ibnu Katsir mengatakan, ayat ini merupakan tasliah penghibur bagi kaum muslimin berkaitan dengan peristiwa yang terjadi pada mereka pada waktu perang Uhud, dan dikatakan maknanya adalah betapa banyak dari para nabi sebelumnya yang terbunuh, dan terbunuh pula bersamanya sejumlah besar dari para pengikutnya yang setia dan para sahabatnya. Tafsir Ibnu Katsir 2/128. Hal ini kerana pada waktu perang Uhud lemahlah orang-orang yang lemah dan terbunuhlah sejumlah dari kaum muslimin. Syaitan menghembuskan angin fitnah dan menyeru seraya mengatakan, ketahuilah bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah terbunuh.
Maka Ibnu Qomiyah kembali menuju barisan kaum musyrikin dan mengatakan, sayalah yang telah membunuh Muhammad, padahal dia hanya memukul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyebabkan luka di bahagian kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hembusan angin fitnah tersebut merasuk ke hati sebagian besar sahabat yang turut berperang. Mereka meyakini bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah terbunuh. Lantas Allah membantah dan menghibur kaum muslimin dengan menurunkan ayat tersebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada syalat tatkala dihidangkan makanan, dan tidak pula tatkala dia menahan dua hajat, hajat besar dan kecil. Hadis riwayat Muslim, nombor 560. Hadis ini menunjukkan bahawa selayaknya seorang yang ingin melaksanakan sesuatu ketaatan, hendaklah ia menyiapkan hati dan badannya untuk melaksanakan ketaatan tersebut, tidak menyibukkan diri dengan hal-hal lain sehingga dapat mengerjakan ketaatan tersebut dengan penuh kecintaan, ketentangan, dan kelapangan hati. Dalam kisah di atas terdapat dalil akan keagungan Allah, dan Dialah yang mengatur alam semesta ini. Allah mengatur perkara-perkara di dunia, sekalipun di luar kebiasaannya, dalam rangka menolong Rasul-Nya atau menolak kemadharatan yang menimpanya atau untuk suatu maslahat tertentu. Hal ini sebagai bantahan bagi orang-orang yang berpendapat bahawa jagat raya ini adalah suatu rangkaian keteraturan alam yang berjalan sendiri tanpa ada yang mengaturnya. Mereka mengingkari adanya Sang Pencipta dan pengatur alam semesta ini. Waliyadzubillah. Al-Quran dan Sunnah telah menunjukkan bahawa alam semesta ini suatu saat dapat berubah dan ada yang mengaturnya. Lihatlah seorang Nabi tersebut, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan matahari pun tertahan dengan kehendaknya. Dahulu tatkala para musyrikin meminta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mendatangkan bukti akan kebenarannya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berisyarat ke bulan, maka terbelahlah bulan menjadi dua. Allah berfirman, masa telah hampir dan bulan telah berpisah, dan jika mereka orang-orang musyrik melihat suatu tanda mukjizat, mereka berpaling dan berkata, ini adalah sihir yang berterusan. Surah Al-Qamar 1-2. Itu adalah nikmat Allah yang dikurniakan kepada umat ini. Allah telah membenarkan animah yang diambil dari harta orang-orang kafir, padahal harta ini dahulunya diharamkan kepada orang-orang sebelum kita. Ini adalah nikmat Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Rasulullah, aku diberi 5 perkara yang belum pernah diberikan kepada seorang Nabi sebelumku. Dia menyebut di antaranya, halal baginya animah, dan tidak halal bagi orang sebelumku memberi animah. Riwayat Bukhari, nombor 335, Muslim, nombor 521. Salah satu sebab datangnya azab bagi sesuatu jamaah ialah kerana perbuatan orang yang zalim dalam kumpulan mereka. Dari sinilah kita disunahkan untuk saling menasihati, saling meminta kebaikan dan keburukan, kerana kumpulan masyarakat ibarat kapal yang berlayar di tengah lautan. Keselamatan mereka adalah tanggungjawab bersama. Dalam kisah di atas terdapat bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilatan api datang dan tidak diketahui dari mana ia datang. Api itu tidak datang dari tumbuh-tumbuhan bumi atau dari cabang-cabang yang kering, tetapi ia datang dari langit dengan perintah Allah untuk turun dan membakar harta animah yang terkumpul. Masih adakah yang meragui kekuasaan Allah terhadap makhluknya? Itulah kisah menarik yang penuh dengan ibrah bagi orang yang ingin mengambilnya sebagai iktibar. Tetapi berapa banyak ibrah, tetapi sangat sedikit orang yang mahu mengambilnya. Semoga bermanfaat.